Foundation ISF SECOM amo n'ababwatani ao hegati yabo abariki ebigambiro nabo igebyombe ao byokwegerera obwene bwa manyabantu nigo litkoria rero byakorere egeikaro ime y'omucho bosongo eri gusanga igoro y'echinchira cyokurwana ekisege chegenka okwana nabariki amangana maega yegeikarekyo nigo bone gati ababwatani abo baereire igoro yo komentakana kwebikore ebyo bose kumubaro w'ekisegi ekyo chegenka na koirera bose gusaba okubwaterana egati yabo kwane kyabunango kora bare omuchando yega muri kito Bethwel Machini na roboti rwa senchera y'obwikirano ekyombe kya International Soldiers Foundation ISF kirigia SECOM amnabo bwatene egati ababariki ebigambiro nabo igebyombe byokwerera obwene bwo mwanya bantu nigo litukerera byakorerege ikaro ime mu cyubusongo eri gusanga yore y'echinchira cyokurwana kisegi chegenga gose gukora amangana trauma ekisegi kya nyomba nkoreta kirime cyando ao asege ige community yaito ya Gusii mpaka yareta amakweru na toroje nonye na ase chimedia gose TV gose radio na tokoigwa ao essence ya Gusii igwe toko imiza etwachicha 9 gosomigwa na inde twasemania ase ebichinyomba nonye ne ase binyoro igaje sitamenyate none chibarasa erinde twatebani biyana chisegi echiga nchigere nonye ni igaje sitamenyate ebintu birane maega because of echisegi alafu no toma konyora bone ebintu ebyonsi piekero bigokorekana igo kwanyora bikorete emechanda ase chinyomba cheito charete emisanda community cheito nandi arete emechanda ase ensengima kwamanya konyora abantu abonsi banyorira omuchando oito tena trauma okwana maiga yegeikarekyo nigegati ababwatani abo baereire igoro yo komentakana kumbaro w'ekisegi ekyo na kuboria okubwaterana eri gukora omuchando yo ekero tokore egasi yetu anyorire buna Kisii county yeito chisegi echi chia nyomba chiabeire chinyinge sana okonyora etore Kisii county like 25% of the national percentage eyue kororokana buna chisegi chiabeire chinyinge sana naenda chisegi echi kwa makonyora buna elie omuntu akonyora omuchando ase obongo bwaye tokoroka emotion ase gesongo nerere nene kabisa esaulie koira 53% monene ebe nayo mugaka nayo mongina osaba yo mwana no bwatera oli yawo ase okotanga mangana y'echisegi no gosemania ali ase chinyomba twamanya kumanya buna tokomenya biya ke omuchando tokire ntobwate abanyagitari gose ntobwata nonye polisi igaje nabo kogenda irinde gwate biguna kyo kokora gwatanga none chisegi echinchi goikera mpaka ekewango yogokwa no kuboliwa kwanyare kubogokorwa nebyombe nene mono bikwegerera nabo igokogena muminja nechisegi chegenka awasabono kero yo mabwoligwe gochi chamo eri gukora chisegi chegenka eri gukora omuchando trauma gose birengereryo ebigocha andake byanya kwa bikwirira amakweri asabanta banki kuripoteria Ensoko TV kurwase obo tagatibu mu cyubusongo iretere na Bethwel Machini nigo bono kero yo mabori go